Tervitus! Olen Raido Boost ja selles videos me jätkame AutoCAD 2017 niinimetatud täisversiooni installeerimisega. Eelnevas videos olen näidanud, kuidas siis installeerimiseks vajalikud failid alla laadida ja mina olen soovitanud, et laadida esmalt kõik failid alla ja alles seejärel käivitada installeerimine. Mõnes mõttes on see ka mugavam, kui on vaja siis näiteks uuesti tarkvara installeerida või installida seda mitmesse erinevasse masinasse. Failide alla laadimisel ma märkisin ära ka, kuhu või millisele kettele ma siis soovin neid alla laadida ja kasutades Download Manageri, need failid ka automaatselt pakiti lahti, nii et kui ma klikin nüüd siis alamkataloogil AutoCAD 2017 English topperklõps, siis ma leian siit ka setup.exe faili. Installeerimise käivitamiseks klikingi setup.exe faili topelklõps. Peale alglaadimist kuvatakse mulle juba valik, kus ma saan jätkata installeerimisega install sektsioonis siis. Aga enne kui ma seda teen, ma tahan tähelepanu juhtida ka teistele valikutele. Nimelt siin on siis ka create deployment. Juhul kui ma planeerin näiteks tarkvara installeerida mitmesse erinevasse masinasse ja need seaded on tüüpilised ehk siis samad, siis on mõistlik luua niinimetatud tõmmis, panen paika seaded ja seejärel see installeerimine on üle võrgu oluliselt kiirem. Meie seda hetkel ei tee. Küll aga ma klikin korra Install Tools and Utilities peal. Siin on siis lisa erinevad pluginad. Näiteks, kui ma planeerin AutoCAD tarkvara kasutada võrgu litsentsina, siis serveris on vajalik Network License Manager tarkvara olemasolu, mitte siis igas masinas, aga just siis serveris, mis jagab litsentse välja. Meie hetkel planeerime tarkvara kasutada üksik litsentsina, mis tõttu me seda ei vaja. Ja on ka Autodesk CAD Manager Tools, ehk siis kui soovitakse ülevaadet, mis moodi tarkvara kasutatakse võrgus, ehk siis eelduseks on pigem see, et tarkvara on kasutusel näiteks mitmes erinevas arvutis, siis on mõistlik ka see väike tarkvara endale installeerida. Meie ka seda hetkel ei tee, mis tõttu ma klikin Back-nupul, et naasta uuesti installeerimise põhivaatele ja installeerimise jätkamiseks klikingi nupul Install. Nüüd avaneb mul võimalus tutvuda litsentsi tingimustega, kindlasti tutvuda ja seejärel pean nendega nõustuma, klikides I accept. Nüüd juba klikin nupul Next. Nüüd selles vaates ma näen, milliseid komponente tarkvarasid antud installatsioon sisaldab, mida ma saan siis installeerida, kuid lisaks sellele see kuvab mulle ka infot, et mis on juba näiteks eelnevalt installeeritud, mis tõttu meie tegelik installeerimine on märksa kiirem. Nii et selle akna kuva esitus sõltub enne kõike sellest, mida oled juba eelnevalt installeerinud, mida mitte. Näiteks mina olen eelnevalt installeerinud Autodesk Recap 360 uuema versiooni, mis siis on punktipilvede eeltöötlus, selleks, et neid mugavalt AutoCAD platformil kasutada. Seega siin on ka sinine märgend, et installed, ja olen eelnevalt ka installeerinud juba A360 desktop appi, mis siis võimaldab hallata Autodesk pilve teenuses olevaid faile ja kasutada ka siis Autodeski koostöö platform, just nimelt disaini info edastamisel, kommunikeerimisel. Nii et ka see komponent on minul siis hetkel installeeritud. Kui need ei ole installeeritud, siis kindlasti soovitan installeerida. Neid on võimalik ka hiljem maha võtta, aga nad kuuluvad siis AutoCAD 2017 litsentsi alla. Nüüd AutoCAD 2017 peal saad teha vasaku kliki ja seejärel sa saad valida, milliseid komponente sa soovid enda arvutisse installeerida. Jällegi ka siin see vaade sõltub sellest, mis on juba installeeritud. Näiteks kui sa oled eelnevalt installeerinud mõne teise AutoCAD põhise tarkvara 2017 versioonina, siis ilmselt on sul ka siin osad asjad juba hallid, nagu ka minul. Nii et need juba on installeeritud. Jällegi minu soovitus on see, et esmakordsel kasutamisel ma soovitan need installeerida. Alati on võimalik need ka maha võtta, hiljem kui tõesti neid ei vajata. Et need on tüüpilised väikesed pluginad siin. Installation type on siis vaikimisi meil typical, aga et paremini näha, mida täpsemalt siis installeeritakse, sa võid klikkida ka custom valikul ja näed, mida täpsemalt installeerimine kaasab. No näiteks Express Tools on ajast aega olnud AutoCAD täisversioonis lisavalik ja kindlasti soovitan installeerida lisatöövahendid, kuid ma ei pea valima tegelikult seda custom varianti siin. Et kui ma olen ka typical variantis, siis on mul eraldi linnukene Express Tools koha peal. Ma soovitan kindlasti luua ka ikoon töölauale, create desktop shortcut, edaspidi sul on võimalik sellest loobuda või käivita tarkvara kust iganes, sa selle ikooni võtad, aga
alguses siis kindlasti võiks olla valitud. Nüüd kui need seadad on üle vaadatud, kontrollitud, siis sa klikid uuesti AutoCAD 2017 riba peal ja nüüd juba saad valida ka installation path, ehk siis raja, kuhu täpsemalt sa tarkvara soovid installeerida. Mina tüüpiliselt kasutan C-ketast, kuid seda on võimalik siis muuta ja kindlasti tuleb tähele panna ka seda, et sul oleks piisavalt ruumi sellel kettal ja seda ka siis peale installeerimist. Mina hetkel näen siis, et minu installeerimine vajab lisaks 3 gigabaiti, kuid see number võib olla erinev, sõltuvalt nüüd sellest, mida sa täpsemalt valid, mida täpsemalt installeerida kavatsed. Ja ka siis vaba ruumi palju järgi jääb. Nüüd enne kui ma liigun edasi ja tegelikult alustaksingi juba installeerimisega, ma tahan tähelepanu juhtida ka siin all vasakus nurgas olevatele hallidele linkidele, et Installation Help sisaldab siis lisainfot installeerimise koha pealt, kui peaksid hätta jääma, System Requirement, kui sa ei ole eelnevalt tutvunud süsteemile esitavate nõuetega, siis nüüd on tõesti see viimane hetk, kus saad siis klikkida ja veebibrauseri vahendusel kuvatakse süsteemile esitatavad nõuded ja Readme on üldine lisainfo AutoCAD tarkvara kohta. Nii et soovitan tutvuda, olles tutvunud, klikin nupul Install. Nüüd juba alustatakse tarkvara installeerimist, mis koosneb siis erinevatest komponentidest, tarkvaradest ja sõltuvalt sellest jällegi, mida oled eelnevalt installeerinud, siis see komponentide lõpparv minul on hetkel 10, võib olla erinev. AutoCAD 2017 juures võib see olla seal 20 ringis, kui sul ei ole eelnevalt siis midagi installeeritud. Ja mõistagi, mida vähem neid komponente, mida installeerida, seda kiirem see install ka on, kui tüüpiliselt install võiks võtta aega keskmises arvutis circa 10 minutit. Nii et paras aeg kohvipausiks. Peale installeerimist kuvatakse sulle koondinfo, kas siis erinevate tarkvarade komponentid installeerimine õnnestus, seda tähistab siis roheline linnukene. Kui mitte, siis kuvatakse ka lisainfot, mis või seda põhjustada, et oskaksid siis edasi meetmeid kasutusele võtta. Aga tüüpiliselt jah, me klikime siin finish nupul, et siis installeerimis dialoogidest väljuda. Mõnel juhul võib olla vajalik nüüd teha ka süsteemile restart. Sellest teavitatakse sind ja seda üldjuhul põhjustab A360 desktop appi installeerimine või siis Autodesk desktop appi installeerimine. Kuna need on uuemad versioonid, siis nende taaskäivitamine vajab üldjuhul ka süsteemi restart. Kui need on aga eelnev juba installeeritud, siis seda restarti tüüpiliselt vaja ei ole. Järgnevates videotes me juba vaatame, millised komponendid siis AutoCAD 2017 versiooniga kaasa tulevad ning loomulikult käivitame AutoCAD 2017 versiooniga esimest korda.